ladies and gentlemen. Ilmselt ootate, et ma ütleks midagi. Tere! Teinekord on ratsionaalsem mitte öelda. Teinekord on ratsionaalsem vait olla, aga mitte ilmtingimata passiivselt vait olla, vaid näiteks kuulata. Meil oli siin juba soojenduseks huvitav arutelu käimas järgmise esinejaga ja ma ütlesin korraldajatele, et lülitage mikrofonid sisse, te saate huvitavama arutelu kui see, mida võib-olla kumbki meist eraldi seisvalt lavalt räägib. Aga kuulamisoskus ja struktuurne kuulamine on see, mis võib meile teinekord anda palju rohkem ja parema huvitavama ratsionaal, mitte ainult kuulamine, aga kuulamine ja seejärel reageerimine. Nii et kui te mingi mõttega siit täna ära lähete, siis proovige teinekord. Vaadake kaua erinevates olukordades inimesed vaikust kannatavad, aga see juures ise siis hoidke oma kõrv ja mõistuse tähelepanu teravana, et kuulata. Aga ma mõtlesin, et kui ma 18 minutit ainult teid kuulan, et siis oleks võib-olla nagu ava sõnavõtuks korraldajatele natuke liiga šokeeriv. Nii et räägime siis ratsionaalsest mõtlemisest, ratsionaalsusest. Mina olen väitlusõpetaja. See on see, mis on mu ülesanne õpetaja ja spetsiifiliselt siis väitlusoskust õpetaja ülesanne siin elus. Kui ma esimest korda seda kunagi ütlesin päris palju aastaid tagasi, siis tõusid kõik klassis püsti. Ma olin hirmus uhke enda üle, kuni selle hetkeni, kuni ma nägin, et õppala juhataja seisis minu selja tagad seal samas klassis, kuna see oli mu esimene tund esimest korda koolis. Täna siia tulekuks ma ei või lugesin kokku, et ma olen viimase 10 aasta jooksul umbes 3500 erinevat inimest õpetanud, rääkinud neile argumendist, rääkinud neile väitlemisest. Ja nende hulgas on olnud neid, keda me näeme täna valitsuses, riigikogus, ettevõtete, eesotsas, aga samamoodi õpetajaid, õppejõude, õpilasi, tudengeid ja väga-väga paljusid teisi inimesi. Ja mõned mõtted, mis ma teiega jagan, on mõtted, mille ma olen kogunud nendelt rohkem kui et ilmtingimata ise neid välja mõelnud. Aga alustuseks osad teist ilmselt teavad, mis asi väitlus on ja kuidas ta välja näeb, aga nendele, kes ei tea, siis olgu öeldud, et väitlemine on ühel kokkulepitud teemal, kahe või rohkem osapoole vahel argumenteeritud seisukohtade vahetus. Ja ta õpetab, ta võtab kokku, ma olen tohutult suur väitluse fänn, väitlus on parim asi, üks parimaid asju, mis minuga juhtunud on. Ja ta võtab kokku nii palju erinevaid oskuseid. Sa pead mõtlema, kuulama, küsima, oma mõtteid sõnastama, seda avalikult tegema mingisuguse seltskonna ees. Ja see treenib kõiki neid erinevaid omadusi. Selleks, et seda illustreerida, mul oli kunagi üks õpilane Ants. Ta päris nimi ei olnud Ants, aga me kutsusime teda Antsuks. Ja Ants tuli ja hakkas väitlusega tegelema, kui ta oli, ma arvan, 6. klassis. Ta oli selline suhteliselt tagasihoidlik poiss, väikest kasvu ka. Ja siis, kui Ants oli tegelenud väitlusega varmaks 2 või 3 aastat, siis ta tuli minu juurde ja ütles, et Margo, et tead, et nüüd, kui ma räägin publiku ees või kohtunike ees, siis ei ole enam üks Ants, vaid on 2. On see Ants, kes räägib, ja siis on teine Ants, kes on natuke tagapool, vaatab seda esimest Antsu, ja saab teha korrektuure, korrigeerida, et astu natukene siia poole ja liiguta käsi natukene rohkem niimoodi. Ja siis, kui Ants lõpetas keskkooli,
siis ta ütles, et tead Margo, et nüüd on kolm antsu. Et on üks ants, kes räägib, siis on teine ants, kes on seal natuke tagapool, korrigeerib, ja siis on kolmas ants on nende kohal, vaatab kahte antsu ja naerab kõvasti. Antsuga on kõik hästi, vaimses mõttes ka. Kui te Eestis arstiteenust pruugite, et tänaseks Tartu Ülikooli arstiteaduskonna lõpetanud ja te võite sattuda tema juurde, ta ei tegele vaimsete küsimustega. Aga minu jaoks on nagu illustreeriv näide sellest, kui palju väitlemisega tegelemine võib inimest arendada, võib tema no, antud juhul siis eks esinemist, tähelepanu, märkamisoskust arendada. Üks teine lugu veel, mis mulle pähe tuleb, üks mu õpilane Eerik. Kunagi tuli ja üritas mind kutsuda ühele üritusele. Räägime juttu, istusime niimoodi kõrvuti, räägime juttu ja siis ühel hetkel Eerik ütleb, et Margo, ma vaatan ja ma näen, et sa näed kõiki mu mõjutamisvõtteid, et ära vaata, nagu, las ma natukene mõjutan siin ka praegu, las ma teen oma mingit nagu sellist veenmisasja. Et väitluse ja veenva suhtlemisega laiemalt tegelemine õpetab märkama väga paljusid asju, mida võibolla niimoodi tavalise suhtlemise käigus ei oska tähele panna, nii seda, et sa tunned ära selliseid veenmis- ja mõjutamisvõtteid, kui et sa näed väga palju nagu selle info taha, mida siis esimesena võibolla tahetakse sulle öelda. Aga väitluse kõige kesksem asja on argument. Argument on no, ilmselt sellise ratsionaalse mõtlemise üks kõige põhilisemaid kandjaid, mille inimkond on välja mõelnud. Ja iga kord, kui ma hakkan inimestele rääkima sellest, et mis on argument, mis on väitlus, siis ma enne küsin nende käest, et mis on nende arvates ratsionaalsus. Ma ei taha, et nad mulle seletaksid seda, vaid ma tavaliselt palun, et nad joonistaksid mulle seda. Siin peaks tulema kuskilt üks. Vot, väike kokkuvõte või väike valik nendest asjadest, mida mulle joonistatakse, kui ma küsin inimeste käest, mis on ratsionaalsus. Ja neid, ma valisin selliseid tüüpilisemaid välja, neid ajuga peasid üllataval kombel ei joonistata sugugi nagu väga tihti. Et pigem ma saan selliseid kujundeid, nooli, ringe, veetilkasid. Te võite korraks mõelda, et kui teie käest küsida, et palun joonistage ratsionaalsus, et kuidas te seda siis teeksite. Ma korraks proovisin, et mida inimeste kollektiivne teadvus sellisel puhul teeb. See on Google'i pildi otsingu vastus otsingule rationality. Siin on, kui kokku lugeda, siis kaks asja, mis on võrdsel kohal. Üks on Rodani mõtleja, see on see kuju seal, kui see šimpans välja arvata, kes seda järgi matkib. Ja teine on Dr. Spock Star Trekist, kes oli vulkan ja siis sellisena nende põhiasi oli emotsioonid alla suruda ja tegeleda ratsionaalsusega. Kummalisel kombel üks, mis mind kõige rohkem siit ennast kõnetab, on üks pilt peast, kus sees on joonistatud erinevad kastikesed. Ja kõik see, mis inimese peas on korraldatud nendesse erinevatesse kastikestesse. Et see, millega ma võib-olla nagu kõige rohkem tegelen, kui ma käin, noh, eelmine nädal käisin nagu neli korda erinevate inimeste ees selleks, et aidata neil õppida selgeks argument, õppida selgeks ratsionaalne, kiire analüütiline mõtlemine eneseväljendus. Ma tegelen korrastamisega. Et see, mis on inimeste peades, on sageli meenutab sellist virvarri, kus asjad on mõtted, info on olemas, aga see ei ole korrastunud kujul ja ta ei väljendu sõnades seetõttu korrastunud kujul. Et ma olen natuke selline koristaja või korrastaja tüüpi, kui ma inimestele aitan argumenti selgeks saada. Ma olen kõige põhilisemalt, ma arvan siin selleks, et öelda teile, et nende 3500 inimese hulgas, kellega ma olen, no see on umbkaudne number, eks, kokku puutunud, ei ole olnud mitte kedagi, kes ei oleks
argumenti ja argumenteeritud eneseväljendust selgeks saanud. Mitte kedagi. Mõne puhul võtab see kauem aega. Mõne puhul võtab veel natuke kauem aega. Aga absoluutselt kõik on selle teadmise tasandil selgeks saanud või aru saanud, kuidas see käib. Ja mind üllatab, kui suur vahe on selles, kui keegi tuleb ruumi sisse hommikul. Ta on läbi käinud meie haridussüsteemi. Ta võib olla läbi käinud meie haridussüsteemi kuni sinna maani, mida Olger teile siin joonistes ja kirjeldas. Ja kui ma palun tal moodustada ühe argumendi näiteks teemal, et kanep tuleks legaliseerida, siis, ja ma annan tal isegi info kätte selle kohta, et näed, et siin on natuke tõestusmaterjali, siis ei pruugi sealt enamasti või enamasti ei tule sealt argumenteeritud seisukoha võttu. Tulevad mõned mõtted, mõned ideed, aga mitte argumenti nii nagu me temast aru saame, kus sa väidad midagi, sa seletad oma väidet loogiliselt lahti, seejärel tõestad ja siis teed sellest ühe järelduse. Aga hästi või näid, siit need inimesed tulevad sisse ruumieks ja siis nad lähevad näiteks päeva lõpuks või kahe päeva lõpuks sealt ruumist välja ja nad kõik oskavad teha argumente. Jumala normaalsed argumente. Ennast selgelt, ratsionaalselt väljendada. Ja minu mõelest see on üks selline, et kui ma peaks valima midagi, et mida Eestis võiks järgmise mis iganes mingi perioodi jooksul teha, siis see minu mõelest on nagu üks asi, mille suunas võiksime, ma tahaks innustada kõiki minema, et ratsionaalse mõtlemise selgeks saamine, see suutlikkus on kõikides olemas. Ta on samamoodi olemas nagu suutlikkus õppida selgeks keel. Aga ja mingil kujul ta ju meis väljendub ka, eks, et kui meil on kolm must ja me peame minema neist läbi ja me katsume ühte ja see on lukus, me lähme nagu mingi teist proovima, et me teeme sellist nagu sellel kujul ratsionaalsust, aga argumenteeritud eneseväljendus on selline, mida natukene peab õppima ja seejärel edasi tuleb harjutada. Et kui ma küsisin oma selles nagu teemaseks, et kas inimene suudab olla ratsionaalne, siis minu kogemuses absoluutselt kõik inimesed suudavad olla ratsionaalsed, suudavad olla selles argumendi väljenduses, argumendi tähenduses ratsionaalsed. On mõned asjad, mis meid takistavad. Mõned neist võivad olla päris suured asjad. Meid takistab näiteks see, kui meil on kiire. Siis meil ei ole aega istuda maha, teha niimoodi. Ja mõelda, et nii, mul on nüüd siin kolm poolt argumenti, nüüd mul on siin kaks vastuargumenti, tõestusmaterjalid on sellised. Hea küll, ma olen selle otsuse poolt. Vaid me teeme mingi otsus ära ja võibolla, et keegi, kes meie aju samal ajal vaataks, oskaks öelda, et mille pinnal me selle otsuse tegime, aga ta ei ole selles mõttes nagu argumenteeritud otsus. Meil võib kiire olla. Meil võib olla sotsiaalne surve. Mulle väga meeldib see katse, kus pannakse 10 inimest ritta. Näidatakse neile kahte joont. Üks on ilmselgelt pikem kui teine joon. Siis küsitakse inimeste käest. Ühelgi kumb joon on pikem. 9 inimest teavad, milles asi on. Ütlevad valesti, ütlevad selle lühema joone kohta, et see on pikem. 10 on katsealune. 10 kuuleb, et esimene inimene ütleb, et lühema joone kohta, et see on pikem. Visuaalselt seda on lahe vaadata, seda on filmitud kaameratega, hakkavad silmi hõõruma. Fokusseerida üritavad niimoodi. Ja siis 2/3 kõikidest katsealustest, kui 9 inimest enne neid on öelnud ilmselgelt lühema joone kohta, et see on pikem, ütlevad täpselt sama asja. Vaatavad, näevad, et on lühem joon, ütlevad, et ei, see on pikem. 1/3 jääb siis enda juurde, ütleb, et ei, see joon on siin lühem, teine on pikem. Ehk et sotsiaalne surve. Me võime nagu midagi ise oma enda jaoks isegi välja mõelda argumenteeritult, kui ühiskond ei lase meil olla või sotsiaalne grupp ei lase meil olla selles kohas ratsionaalne või argumenteeritud, siis me ei saa olla. Või noh, me tihti peale ei ole. Meil võivad olla erinevad sellised sisemised protsessid. Näiteks me võime olla sügavalt armunud. Üks Eesti sellised vaieldamatult juhtivaid psühholoog on öelnud, et Mare Park on öelnud, et on täiesti nagu hämmastav, kui sarnane on sügavalt armunud inimene sügavalt psühhootilise inimesega. Et kui vaadata nagu objektiivsete tunnuste järgi, siis on väga-väga sarnased.
Ehk et meil võib olla nagu terve rida põhjuseid, miks me mingis konkreetses olukorras ei, kas ei taha olla ratsionaalsed või ei saa olla ratsionaalsed. Mõnikord võib-olla isegi, et ei viitsi olla ratsionaalsed või on kõht liiga tühi. Aga kas me suudame olla? Me absoluutselt suudame olla. Ja vajab ta siis, eks ole seda, et me oleksime seda natukene õppinud, et kuidas üks argument käib. Ja olulisemana vajab ta seda, et me oleks seda harjutanud. Sellepärast, et kui me ei ole seda harjutanud, siis on hästi lihtne juhtuma see, et midagi muud sõidab üle meie ratsionaalse mõtlemise oskusest. Ja me käitume mingil irratsionaalsel kujul. Nüüd need, kes on käinud viimasel ajal kinos, võib-olla äkki isegi praegu veel jookseb see Luke Bessoni Lucy, kus siis üks naine biokeemilise vusserdamise tulemusena suudab hakata kasutama ära 100% oma ajusuutlikusest. Ja minu mõttes on nagu väga huvitavates suundades on seda viidud, aga isegi kui me ei saa seda sinist sodi endale eks nagu kuidagi manustada ja ei saa 100% oma ajust hakata kasutama, et sellest 10%-st minu mõelest piisab täiesti ammendavalt, vähemalt nagu kõikideks meie hetke vajadusteks, juhul kui me oskame seda kasutada. Juhul kui me oleme harjutanud ennast seda kasutama. Ja kui me nüüd kujutame korraks ette, et näiteks minu töö muutuks tarbetuks, et kõik inimesed Eestis oskaksid argumenteeritult mõelda, teha teatud tüüpi otsuseid argumenteeritult ja ennast ka väljendada, siis ma ei tea, pärast Riina on kuskil siin saalis, Riina võib pärast öelda, mul on tunne, et Riina töö muutuks näiteks oluliselt lihtsamaks. Et üks nagu suur asi, mida ta teeb, on, et ta üritab inimeste erinevaid linnalegende, müüte, irratsionaalsuseid ja muud sellist ületada selleks, et inimesed näeksid, et ratsionaalne on käituda teist moodi. Ja ma olen kohanud paari hirmu ka, kui me inimestele räägin argumentist ja ratsionaalsest mõtlemisest. Et üks hirm inimestel on see, et kui ma selle selgeks saan, et no, et siis ma olen nagu masin. Et siis ma ainult kogu aeg argumenteerin ja mõtlen ratsionaalselt ja mul emotsioonid kaovad ära. Lubage kinnitada, seda ei juhtu. Ma arvan, et see on nagu bioloogiliselt võimatu, aga olulisem on see, et ratsionaalne mõtlemine on üks paljudest töövahenditest, mida me saame kasutada. Ta selgelt ei ole ainus ja see, et minu õpilased või minu lapsevanemad kunagi olid mures, et kuule, et meie lapsed pärast sinu tunnist tulekut lähevad prismasse ja hakkavad toote esitlejatega väitlema. Et see tegelikult on nagu mööduv nähtus. Noh, alguses oled vaimustunud oma uuest oskusest, aga läheb kiiresti üle. Et kõik muud asjad, intuitsioon, emotsionaalsus, need kõik jäävad inimesel alles, aga lihtsalt ratsionaalse mõtlemise oskus ja harjumus tulevad juurde. Võime on meis kõigis olemas. Ja viimase asjana, et kui sa siis nagu edasi arendad seda, mitte ainult ei omanda sellisel baastasemel, vaid viid väga palju kaugemal edasi seda oskust, siis nii nagu sa õpid oma mõtet kiiresti käivitama ja nagu võimendatult käivitama, siis samamoodi ühel hetkel õpid sa teda seisma panema. Ja siis jõuad tagasi sinna, kust ma siin täna alustasin. Ehk siis vaikuseni. Ja see on ka väga, väga huvitav teine pool sellel samal mündil, kui igasugune ratsionaalne mõtlemine peatada. Ma ei tea, kas mul on teile ühte selget mõtet või sõnumit siin olnud, aga äkki ikka oli. Äkki saite kätte ka. Tulge väitlema, siis näete ise. Mõnusat päeva!